Ju patturu turu bekkunore. Aja gorong bekkun gom ago, bekkun suge ago, especially ei je amar 2025 nuo bojor sommegi ama Central MCSU torobottun bekkunore aro Happy New Years. Ami goda songsarot ba goda somajot ami hobor peidi je hono ikko somaj unnoti obatte sele malen begottun age amar youth-tun, amar je satrogun age, tarare ami dole guri hobor pei, tara ole amar jat bajeye ba nation building je hon, ami sen dole guri hobor pei. Ecche ama satrogunotte ba amar jigunor lega sikkon ikkunu mon dinei, especially amar DSCB ba MBSC boardo satrogunor, tara bebare mui ecche amar jidukko Changma, amar goda Mizoramot Changma jaganit ecche agon, toma idu mui request gora, appeal gora ecchong. Ecche ami hobor pei ei somoibot, especially student unotte hodok important. Ei somoibot tara dole gurine ba ekdom dine rede hoi pare, ami je Changmaun ekko word use guri, dine rede lega madana ba ek dagi tuition-ot jei no parle ba school-ot coaching jei no parle gorot dole guri lega madebar san, ebong bap magune ba guardian une tara satrogun ei somoibot especially ekka sap dibatte dole gurine tara monot ekkan aja lonei prepare goron exam unotte. Sette ami bege hobor pei, begottun age amar DSCB je board-to age, class 8 aro class 4-or je board-to age, sibe ei majo, January major 30 tarigottun dhuri start obar age. Te amar class 10 aro class 12-o board-toyo prai hai ecche. Se karone ami Central MCSU torobottun general public kuno idu ami request guribar sei number one point ole ecche redo bili amar dega jaide ama Changma sala don ole music ekka dangor guri bajei, don ole party guri. Ei somoyot ekka ama torobottun ekka toma idu hojoli hingirinei sen ami rokke guri pari, ama satrogunore ekkan dol hingirinei environment ani di pari, so that amar ei satrogun gome guri hingiri next examotte prepare oi paron. Second, ami bellenot degi dehi somoy somoy ami bike gari salele unnecessary guri rev guri bike ani ba garini, sinittun se karone hi oi, ekka environment, ekka sound pollution bari jai oi. Se bebareyo ami hojoli guribong, jigun nahi bike gari salan siguno idu hingiri seni stop gurinei, hingiri milinei stop guribong, toma idu iben request. Tin nombor, ami somoy somoy degi ama ei hai hure mot heye ba group gurine ami berade hilik kalak hijek kari don ole, specially jini nahi amar hoyekkani area age, hot spot area, coaching center jini age, belle ole 8ta ba 8:30ta doge lega madandoi. Se jinissani juni ami stop guri paride oi, se ro gorana ba motte ai hijek kareri bongana, sini juni stop guri paride oi, amatte dol ekkan mane environment ami create guri di paribong ama satrogunotte, je karone hi obo, dole gurine tara prepare guri paribak. Mui aro ama dhormoguru, jidukko ama dhormoguru agon, amar jidukko bhante dagi agon, tara idu hojoli gurim. Hissu juni dhormo program pelele ei somoyot ekka volume-o juni hom guri palle. Karon pujo golle malen ba je hono program golle prai din thige gora jai. Se somoyot goda amar jagai jagai suno do, sunibatte do hono baja no pore. Ekkan henni guri ei somoybot hongotte ai specially hingiri ami stop guri pari. Ekka volume-o se specially dhormo program ani hingiri volume-un ekka sigon guri pari, sen juni ami babile malen ba guri palle malen amatte, ama specially Changma satrogun jigun prepare odon sigunotte ekka amar ekkan dol environment ami create guri pari. Aro mui jidukko ama bab bei ma bon chanda tulon, specially jagai jagai gari loi bongi bongi bor bor loud music bajenei ba music ho ba mic oi dagi dagi hon, siguno idu ekkan hojoli tebode. Specially school-o area anit hoyekkani coaching center agede, se area anit juni lungile malen kindly ekka request toma idu, hingiri volume-un ekka se jaganot ekkore total ekkore hom guri para jai nahi. Sini amattun request tebo, haron ami iben bekkunotte subide. Juni satroun juni ekdin tara dole guri prepare guri gare, juni ekdin tara gome guri exam di dai, ei ama satrouni gom manuj obak hoi di. Te ikku somoyot juni tara disturb pande oi, ami juni disturb lagei di oi, te amatte ini hoti obo. Te amiyo seidi ini dole guri soli jedogoi, haron bej juni hijek hara hari indi undittun amar already complain ecche, especially ei je hoyekkani jagat motte ai hijik hajak goron, garini unnecessary horn maron ba rape goron hoyekkani bike ani, sini belai bej juni sannye guri complain ele amattunu action loi poribo. Sekkene amiyo no sei ei jinissani odo, haron ami bekkun Changma ibet, Changma bei, Changma bon agedi. Ami seidi, ami juni ama hi hom bei, po saba, ji, sigunore juni ami ekkan environment create guri no parli malen, te honna create guri dibo gi, na baredittun manje guri didakke sette. Ami iben bekkune chesta guri, mor je aja age, ami public-ottun cooperation pebong ba jidukko hi hom gari salan, bike salan, sigunottun dole guri cooperation pebong. Se barayo arokkan mor mono bidurottun ingille ama public-kuno idu ba gari bike salan deguno idu ekkore mono sidottun hojoli. Ami bekkune hobor pei gelle hoyek majottun duri ami pottanitte, especially ama NGO gune hoto chesta guri, se chestai karone ikku jagai jagai ekka jadi gurinei aro je jinissani pottani diri obar elo sini jadi guri bana olli. Te se pottani bande somoy amaro bujo puribo, ei jagani amatte bani dedon de. Jaga bar bar, pot bar bar bani no don. Pot bana bojore ba 5-6 bojore ek pola pot ejede. Settei jokke bandon ba jokke construction soler pottani, se somoyot juni ami se podo ugure udi jeidi oi, podo ugure juni ami bike sale jeidi oi, ba huli no dibade pottani ami juni udi jeidi oi, sini har bul, amar bul, har hoti or, amar hoti otte, nijo Changmagunor. Haron ei jaganittun ami hono ekdin America, London, Delhi, Mumbai hono porok no jebong. Amar idu tha puribo, ama nadin pudin posabayo idu thebonge. Ikku juni se environment an create guri no parle amatte aro bej jeredi hosto obogoi. Bibinno source-ottun ami sagor peyei. Helleyo ekkan pa oye, ei je Komlanogor poro ebeladi je Samuksuri bridge-o ebeladi je pottan bandon, sot ikko hala gari bola udi jeyegoi di hijek karineyo. Te mui aro public-kuno idu ja hai hure ekka pot banadon tara idu request, always sob somoi hono NGO gune bile check guri paribakke sen hono possible noi. Amaro batta pore, amaro pet pala pore. Te NGO-t somile do bege hobor pan, ekkan ole ini ole hi de social service. Te sette sob somoi bana NGO-re togebong sen noi. Mui gelle polla pottani belayo jekke ecchong public-kunore se dage pajare sigunore dole guri hoi jeyong, proportion-an henni guri ona usit. Tumiyo check do, haron ini bekkunottei e pottani. Settei tomaro daitto age, tomareyo ekka daitto bugedi ba tomaro daitto bar lona usit e pottani belai. At least hissu no oleyo je je e amattun hojoli guri gara ba direction didai udi jai, singirine gari podo ugure, sigun hingiri pebong, hingiri identify guribong, at least public-kune sen help gorana usit amare. Haron je manuccho sanne guri podot udi jai, tar mane hi de, sibe somajo biruddhe, sibe somajot soja guri thana usit noi, sibere ekdom punishment dena usit. Haron ei pottani ekjonotte noi, goda somajjotte banonne. Pot juni no thele ami jatto hingiri, ami hingiri bale dobong, hingiri ekkan jagattun ekkan jagat hingiri dole jebong. Ami dhon sompotti gari bike kinileyo se bojong podot do hono sali no paribong, amar gom pot lage. Sette public-kunoreyo ekka request, special mane request ama torobottun, tumi parle malen toma hai hure pottani jini banadon sini somoi tele malen ekka seyo, ba tomar bile pottan suguno degor, sob somoi bile pani di dibakke sen noi, toma torobottun parle ek balti pani dila, di balti pani dila, haron je pottani bandon, especially ei je Komlanogor poro ebeladi pottan, sen do je ami hobor pei, iye loi cement-oi bandon, sini nitto pani haba pore. Sette ama jidukko ma bon bap bei agon, pot hundi hundi banadon, ekka gai NGO no lage, toma torobottunu tumi ekka subida bol dena ba sei thana henni guri bandon, siniyo toma torobottun guri paro. Te settei mui ecche toma idu mui mo hi hom request, ecche request-o ecchong. Especially ei dibe point-oi, haron ikku somoyot amar ei dibe point hamakkai guri lakkon. Te di point honei mui toma idu ecche mo badi guri hodagan thik gurim, side gurim. Mui ama Chakma Times je jibe channel-o age tarare request gurim, karon ecche ta karone, tara karone ei channel-o maddhome mui toma idu ba toma idu lungi parongolli ba tomare hojoli guri parongolli. Ei ini hone patturu turu.